тавыштары бата минең кайгыларымды. Гармун тавыштары бата минең кайгыларымды. Һары матур, һары матур, һары матур һайлаһаң, һары матур, һары матур, һары матур һайлаһаң, әллә кайҙарҙан танырмын ҡоштар булып һайраһаң, әллә ҡайҙарҙан танырмын ҡоштар булып һайраһаң. Баҡсала ҡыярҙар, төндә йөрмә ҡыйнарҙар, айлей Мәрфуға, ал көйәнтәге бар һыуға. Баҡсаларға сыҡты ниһәң балыян түтәлдәре, ай баҡсаларға сыҡты ниһәң балыян түтәлдәре. Ал булһа ла, гөл булһа ла, кәрәкмәй бүтәндәре. Ал булһа ла, гөл булһа ла, кәрәкмәй бүтәндәре. Дәртләндермәй кемдәрҙе, уйната ла, йырлата ла, күтәрә күңелдәрҙе. Уйната ла, йырлата ла, күтәрә күңелдәрҙе. Назифа Кадырова, Гали Алтынбаев. Вот в этом, друзья, вся Назифа. Без микрофонов озвучивает стадионы. Так, дорогие друзья, я вам хочу сказать, что у нас сегодня несколько дат. Мы уже говорили, что это первая и главная дата. 45 лет на сцене Назифа Кадырова. Ваши аплодисменты. Юбиляр Гали Алтынбаев. Я вам хочу сказать, еще, а вот уже появилась эта надпись, меня опередили. И еще ведь одна дата. 20 лет, как мы с вами наслаждаемся вот этим творческим союзом, этим творческим дуэтом великолепных музыкантов. 20 лет, как работают вместе Гали Алтынбаев и Назифа Кадырова. По этому поводу у нас сегодня будет очень много друзей на сцене, которые приехали из разных городов, не только нашей республики, но и нашей страны. И они будут выходить на эту сцену все по очереди. Я думаю, что вы знаете о том, кто сегодня участвует в концерте, потому что афиши были давно, реклама шла давно, и вы знаете, что все, кто заявлен, все приехали. Вы всех увидите, всех услышите. У меня будет только одна большая просьба. Дорогие друзья, пожалуйста, на сцену не выбегайте. Давайте оставим это для артистов. Вы согласны со мной? Отлично! Значит, наш вечер пойдет вот так. Итак, на эту сцену, Гали, знаешь ты или нет, но думаю, что догадываешься, приехал человек, который сейчас выйдет сюда, на эту сцену. Он действительно ваш большой друг. Вы дружите очень много лет, и Гали Мансурович, и Назифа Жаватовна. Больше скажу. Вот что значит настоящий друг? Несмотря на свою занятость, а это действительно популярный артист, очень хорошо известный и у нас в республике, и в Татарстане. Чтобы вы понимали, я вам хочу сказать, что расстояние от Уфы до Казани вы знаете, сколько ехать вы знаете. Так вот, он сегодня приехал, сразу буквально с машины зашел в гримерку. После концерта наверняка он уедет в ночь обратно в Казань, потому что завтра у него сольный концерт. Давайте встречать, друзья, народный артист Татарстана Фердинанд Салахов. Елгаларын кичкән чакта ялгыз йөзү бигрәк авырдыр. Түзә алмыйча сагынып кире кайтам, күрер өчен сине тагын бер. Сине күрер өчен түзә алмыйча тагын кайтып кире китәрмен. Сөю хәлен аңла зинһар кичер, мин дә сине гафу итәрмен. Сине күрер өчен түзә алмыйча тагын кайтып кире китәрмен. Сөю хәлен аңла зинһар кичер, мин дә сине гафу итәрмен. Чирәм каплаган яшьлек юлын, бергә йөргән эзләр күренми. Таң алдыннан кызлар суга бара, йокыларын бүлеп иренми. Сине күрер өчен түзә алмыйча тагын кайтып кире китәрмен. Дөнья хәлен белеп булмый кичер, мин дә сине гафу итәрмен. Сине күрер өчен түзә алмыйча тагын кайтып кире китәрмен. Дөнья хәлен белеп булмый кичер, мин дә сине гафу итәрмен. Сез әле генә Ринат Мөслимов шигыренә Марсель Иванов язган Кичер дигән җырны ишеттегез. Хәзер сезгә мин тагын бер яңа җырымны сезгә тәкъдим итәсем килә. Агай җыры дип атала ул җыр, әмма ул җырны җырлаганчы берничә генә юллар шигырь укып китәсем килә. Әтием тапкан чишмә әйтте челтерәп, китмә һәм карап калды мөлдерәп. Мин чыгып киттем читкә. Чишмәнең инеше кебек китеп әллә кайларга, яшьлегемне илтеп салдым читтәге дәрьяларга. Аннан кайттым болыт булып, газиз туфрагым тартты. Яңгыр түгел туган илдә, минем күздән яшь акты. Күрәм, чишмәм челтерәми. Калгандыр миңа яратып әйтәсе сүзләре күп. Томаланган әтиемнең йомылган күзләре күк. Хоп! Гомер күмер чабып чаба алмады атларда. Газиз башлар читтә йөрде, ярлары калды ятларга. Газиз башлар читтә йөрде, ярлары калды ятларга. Эй, җил безнең сәламнәр илче туган илләргә. Сызгырып узаулыбызда без җырлаган көйләргә. Эй, җил безнең сәламнәр илче туган илләргә. Сызгырып узаулыбызда без җырлаган көйләргә. Сызгырып узаулыбызда без җырлаган көйләргә. Үтте гомер, узды яшьлек, читләрдә ят һавада. Әй, җил туган җир һавасын алып килче дәвага. Әй, җил туган җир һавасын алып килче дәвага. Әй, җил безнең сәламнәр илче туган илләргә. Сызгырып узаулыбызда без җырлаган көйләргә. Әй, җил безнең сәламнәр илче туган илләргә. Сызгырып узаулыбызда без җырлаган көйләргә. Сызгырып узаулыбызда без җырлаган көйләргә. Эх, Гали! Сызгырып сызуларның үз сихәте бар аның. Исләренә төшмә безне ятка калган ярларның. Исләренә төшмә безне ятка калган ярларның. Эй, җил безнең сәламнәр илче туган илләргә. Сызгырып узаулыбызда без җырлаган көйләргә. Эй, җил безнең сәламнәр илче туган илләргә. Сызгырып узаулыбызда без җырлаган көйләргә. Сызгырып узаулыбызда без җырлаган көйләргә. Без җырлаган көйләргә. Без җырлаган көйләргә. Кадерле дуслар, сезгә чиксез рәхмәт менә шушы залны тутырып утырганыгыз өчен. Чөнки иҗат кешесенең аның тамашачысы булмаса, бөтенләй бәхете булмый. Ә бүгенге безнең гаепчеләребез Гали, Нәзифә бик бәхетле сәнгатьчеләр дип әйтәсем килә. Чөнки 45 ел буе сәхнә тоту ул һәркемгә дә бирелгән әйбер түгел. Сәхнәгә килеп китүчеләр алар бик күп, ләкин яшәп калучылары бик сирәк. Алар инде менә шулар, алар шәхесләр булалар, алар художниклар булалар, алар мастерлар булалар, алар әйдәманнар булалар. Һәм алар бик әз генә. Бәхетебезгә каршы, алар татар, башкорт һәм рус аудиториясендә бар. Мин сәхнәгә килгәндә инде Нәзифә танылган, популяр җырчы иде. Без анардан бик күпкә өйрәндек. Гали белән бергә сәхнәләрдә эшләү бәхте. Менә бүген дә мин аның белән рәхәтләнеп җырладым. Аның белән бергә нәрсәдер тудырырга тырыштык. Һәм ул мизгелләр иҗат кешесенең биографиясен баета торган мизгелләр. Халык күңелен баетып, халыкны, милләтләрне тотындырып торучы, дөньяда тынычлык булдыручылар, алар менә шушылар, сәнгатькәрләр һәм шәхесләр. Чиксез озын иҗат юлы аларга. Алкышлагыз, яратыгыз, чөнки алар сезгә һәрбер җырын йөрәктән сезне яратып җырлыйлар. Зур рәхмәт сезгә. Спасибо. Наш гость, наш друг Фердинанд Салахов, народный артист Татарстана. Благодарим, спасибо. Спасибо, что приехали, спасибо, что в этот вечер с нами. А друзья за сценой все прибывают и прибывают, поэтому я не буду долго тянуть, потому что этот человек дружит с Гали Мансуровичем Алтынбаевым 40 лет. Встречайте, пожалуйста, Рафаэль Рахматуллин. Дорогие друзья, ну, я хочу Назифу позвать на минуточку. Я цветы только тебе передам. Держи, моя хорошая. Рәхмәт. Держи. И книги потом. Книги моей жены. Книга называется «Противостояние». Они противостоят не культуре. Вот. Это единственные немногие люди, артисты на сцене. Я многое говорить не буду, не переживайте. Сегодня это нужно делать, потому что иначе все пропадет. Земля уже и так из-под ног уходит. Больше говорить не буду, его знаю давно. Встречался утром, когда он от женщины выходил из общежития. Он женился на этой женщине, не переживайте. Поехали. А в песне все сказано. Волнуюсь очень, песня новая для меня. Он захотел, чтобы я ее спел. Вот так и живем, не ждем тишины. Мы юности нашей, как прежде, верны. А сердце, как прежде, горит от того, горит от того, что дружба превыше всего. А годы летят, наши годы, как птицы, летят. И некогда нам оглянуться назад. И радости встреч, и горечь разлук мы все испытали, товарищ и друг. А там, где когда-то влюбленными шли, влюбленными шли, деревья теперь подросли. А годы летят, наши годы, как птицы, летят. И некогда нам оглянуться назад. Не созданы мы для легких путей, и это повадка у наших детей. Мы с ними выходим навстречу ветрам, навстречу ветрам. Вовек не состарится нам. А годы летят, наши годы, как птицы, летят. И некогда нам оглянуться назад. Гали Алтынбаев. Будь здоров. Рафаэль Рахматуллин. Рафаэль, пожалуйста, выйдите на сцену. Выйдите, выйдите, не стесняйтесь. Это вам сегодня аплодируют. Гали Алтынбаев, Рафаэль Рахматуллин. Дружба, проверенная десятилетиями. Конечно, Назифа Кадырова. Назифа, пожалуйста, не уходите, потому что сейчас будет еще одно поздравление от телеканала Тугантель. На сцену приглашается генеральный директор канала Азат Вахитов. Кадерле Назифа Җәүдәтовна, Гали Мансурович, чын күңелдән, үземнең исемнән һәм телеканал Туган тел исеменнән сезне котлыйм. Шушы зур лаеклы бәйрәм белән. Сезгә сәламәтлек, кәефләр һәм алда да безне сөендерегез үзегезнең матур җырларыгыз белән. И безнең телеканал Туган телдән сезгә диплом. Безнең белән сотрудничать иткән өчен. Я так понимаю, что один диплом Назифе Гали Кадыровой, Мансурович. другой Гали Алтынбаеву. Поздравляем вас. Бәйрәм белән. Поздравляем от всей души. Должен вам сказать, что съемку сегодняшнего вечера ведут два телеканала. Это БСТ и канал Тугантель. Так что благодаря этим телекомпаниям мы расширяем границы этого зала. За это им огромное спасибо отдельно. Я не случайно сюда заглянул, потому что у меня в программе указано, что на сцену выйдет семейный дуэт. И я так думал, что вот сейчас они выйдут, и я спрошу известную певицу, а правда, что когда она начинала свой творческий путь, она немножко все-таки подражала Назифе Кадыровой, но Минзифа из Кужина находится в зале. Она предусмотрительно на сцену не пошла, отправила мужа. Минзифа в зале, покажись, пожалуйста. Минзифа из Кужина. Тоже у нас популярная исполнительница. Я думал, Минзифа встретится на сцене, но ты оказалась хитрее. Встречайте, дорогие друзья, народный артист Башкортостана Артур Туктагулов продолжает нашу программу. Гали менән Назифа апайды ысын күңелдән ҡотлайым. Был юбилейҙары менән, ысынлап та Галиҙе әйтәләр бит инде элек Сибәғәт Яруллин мәрхүм әйтә торғайны. Гали һин беҙҙең Бах тип, ысынлап та уны һымаҡ уйнаған баянисттар хәҙер юҡ, шундай гармониялар, шуға ла уларға уңыштар теләйем һәм киләсәктә ул Гали беҙҙең тынғыһыҙ бит инде, үҙе лә тынғыһыҙ, Нәзиф апайҙы ла тынғыһыҙ эшләтә, әле киләсәктә лә шулай беҙҙе ҡыуандырып йәшәрҙәр һәм һәр ваҡыт шулай иҫәнлектә, һаулыҡта бергә-бергә эшләргә яҙһын. Һәм йырым, өр-яңы яҙған йырҙарым береһе Донъя матур тип атала. Әйҙә, поехали. Кешеләргә нимә, нимә етмәй, карман юкмы гөрләп яшәргә? Балалар артыннан куып гомер үтә, әй яшәргә, касан яшәргә? Дөнья матур яшәй белгәндәргә, рәхәтләнеп көләр яшәлә яшә, шатланып көлеп кал гөрләп гел яшә. Дуҫтар менән бергәләп йәшә. Донъя матур йәшәй белгәндәргә, рәхәтләнеп көләр йәшәлә йәшә, шатланып көлөп ҡал гөрләп гел йәшә, дуҫтар менән бергәләп йәшә. Күңелләргә утырабыҙ. Шулай йәнең өҙгөләнә, ҡунаҡ булыр ғына донъяла. Мәңге йәшәр кеүек була кеше, ике көнлөк ошо донъяла. Донъя матур йәшәй белгәндәргә, яшә лә яшә. Шатланып көлеп кал, гөрләп көл яшә. Дуслар белән бергәләп яшә. Дөнья матур яшәй белгәндәргә. Рәхәтләнеп көләр яшә лә яшә. Шатланып көлеп кал, гөрләп көл яшә. Дуслар белән бергәләп яшә. Дөнья матур яшәй белгәндәргә. Рәхәтләнеп көләр яшә лә яшә. Шатланып көлеп кал, гөрләп көл яшә. Дуслар белән бергәләп яшә. Дөнья матур яшәй белгәндәргә. Рәхәтләнеп көләр яшә лә яшә. Шатланып көлеп, гөрләп көл яшә. Дуслар белән бергәләп яшә. Дөнья матур яшәргә. Ана шулай. Шатланып көлеп яшә. Дуслар белән бергәләп. Бергәләп. Ана шулай йырлашып, гөрләшеп яшәгез һәрвакыт. Артур Туктагулов. Браво, Артур. Любой, кто сегодня выходит на эту сцену, как вы догадываетесь, находится в статусе друзей этого замечательного творческого тандема. Я имею в виду друзей Гали Алтынбаева и Назифы Кадыровой. Человек, который выйдет их поздравить, о нем вообще можно очень долго говорить, его представлять. Буду краток. Путешественник, он же Барт, он же радиоведущий Александр Лынник. Добрый вечер. Большое спасибо за... Вот в первую очередь, конечно же, этой чудесной паре, которая вместе шагает по жизни, и на сцене, и по жизни, в творчестве, за приглашение. Мне бы хотелось сейчас сказать буквально пару мыслей в стихах, которые я напишу, и, естественно, написал. И хотел подарить эти мысли и Гали, и Назифе. Здесь получается такая история. Одна из песен Назифы Кадырова, точнее, одна из моих песен попала в репертуар к этой чудесной, очаровательной певице. И мне бы хотелось, чтобы еще хоть одна попала, и поэтому я им сразу здесь на рояле оставляю стихотворение, которое, возможно, им понравится, появится еще песня. А сейчас хотел бы рассказать эти две мысли. Первая мысль. У каждого из нас в душе есть свой собственный Гамлет. Вот об этом хотел бы мне сейчас, хотелось бы рассказать. Я с детства не юлил, не подстрекал. Я, как и все, надеялся и рос. Как датский принц я истин не искал, не понимал я заданный вопрос. И словно нити на веретено, виток к витку, от осени к весне, раскручивал я жизни колесо, чтоб с визгом прокатить по суете. Я кораблем и парус над душой, но тут же наглотался я плетей. И вдоль, и поперек, в заглот, в запой. Меня учили в социуме жить, я растворился в нем. Ну а затем привычным стало пустоту залить приятным ядом, палачом проблем. И ленность проползла в мозги змеей, давление мысли в черепе стравив, и как у птицы, срезанной стрелой, сложились крылья, увлекая вниз в падении, в инферно, в безысход. Я испугался смерти и себя. Я так хотел, чтоб подхватил поток, чтоб на него мог опереться я, но падать я смиренно продолжал, и как зрачок сужался горизонт, как рудимент я отторжения ждал, судьбы своей стремительный итог, и вот оно, дыхание земли и мускул гравитации багровой, обнять готовый, задушить в крови ответом на вопрос средневековый. В последний миг я взлета захотел, ведь датский принц придумал это средство. Так быть или не быть, я прохрипел и поднял крылья, сброшенные в детстве. Ну а сейчас импровизация. Я приглашаю Гали Алтынбаева. У нас с ним совместная импровизация. Гали Мансурович, пожалуйста. Но это действительно импровизация. Прямо сейчас на сцене мы с помощью Гали Алтынбаева, его чудесных рук, его чудесного воображения исполним стихотворение, которое он тоже не знает. Он будет слышать, что я говорю, и пусть от этих слов рождается музыка, которую мы сейчас все вместе услышим. Путь звезды не изменить, жизнь повторно не прожить, всю чашу счастья не испить, горечь боли не сластить, всех добром не одарить, водки все не перепить, перед Богом грех не скрыть, кровь чужую с рук не смыть, на луну, как волк, не взвыть, гениальность не добыть, фразу «быть» или «не быть» заново не сочинить. Что же осталось нам с тобой? Быть всегда самим собой. Реки не воротишь вспять, слов у песни не отнять, миг последний не поймать, у судьбы взаймы не взять. Каждый носит свою кладь, двум не быть, одна лишь мать, и смертям двум не бывать, мысли в клетке не сдержать, всплеск любви не обуздать, тень свою не перегнать, Богом на земле не стать. Что ж осталось нам с тобой? Быть всегда самим собой. Спасибо. Дай Бог вам многолетия и сценического, и жизненного. Удачи. Спасибо. Александр Лыник, Гали Алтынбаев. Александр, ну Гали Мансурович сдал экзамен? Экзамен Гали Мансурович сдал? Да, сдал. Отлично. Сдал. Я считаю, что сдал, судя по аплодисментам. Поздравляем всех. Спасибо. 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 Ну и еще немного разговорного жанра, буквально на полминуты. Я приглашаю на сцену директора историко-краеведческого музея из города Салават Руслана Миневалеевича Сафиханова. Уважаемый Гали Мансурович, вручаем этот букет от всех земляков, друзей юга Башкортостана. Надеемся передать частичку тепла наших сердец в этот морозный вечер. Мои земляки. Я родился в Стерлитамакском районе, деревня Лагуват. Вот они, эти орлы оттуда. Следующий подарок — это картина. Ну, с намеком: мосты нас разделяют, мосты нас соединяют. Чтобы побольше у вас было мостов, которые соединяют. И это еще не все. И пожелание от всех земляков. Поздравляем вас с 60-летием. Мы с уверенностью можем сказать, что пришли на юбилей к человеку, щедрому душой, в глазах которого всегда сверкают искорки. Вы энергичный человек, бесстрашный. Пожелаем вам крепкого здоровья, свершения замыслов, мира и благополучия, веры в себя. Желаем быть мужественным, сильным, надежным. С уважением, земляки и общество Алагват. Браво. Браво, браво. Спасибо за поздравление. Занимайте место в зрительном зале. Прежде чем выйдет артист на сцену, я хочу доложить вам, уважаемые зрители. Так, понятно. Это поздравление происходит за роялем. Вы не видите, но я вам все расскажу. Там на самом деле поздравляют с юбилеем. И есть еще одно поздравление. Вы знаете, меня попросили вынести картину, причем предупредили, что она должна быть обязательно запакована. Я не стал этого делать. Я думаю, что мы все поверим. Вы мне поверите, что это действительно произведение искусства от Союза художников России, которое передал Вакиль Гилемович Шахиддинов. А я, в свою очередь, это передам нашим юбилярам. Вы мне верите? Спасибо. Спасибо. А мы продолжаем, дорогие друзья. На сцене народный артист Башкортостана Расуль Карабулатов. Был микрофонды Ғали үҙенә ҡуйғандыр инде. Хөрмәтле туғандар, хөрмәтле тамашасылар, бөгөн беҙ Нәзифә апайҙың һәм Ғали Мансуровичтың бергә 20 йыллыҡ ижадының байрамында Шуға күрә мин уларға икеһенә лә иҫәнлек, именлек, һаулыҡ теләйем. Киләсәктә лә 20 йыл, 30 йыл, 40 йыл, 50 йыл бергә ижад итергә яҙһын. Һәм әлбиттә мин уларға үҙемдең яратҡан көйҙәремдең береһе башҡорт халыҡ ҡурайында татар халыҡ көйө, йыры Аҡ ҡалфаҡ. Расуль Карабулатов. Народный артист Башкортостана Расуль Карабулатов. Расуль. Браво, браво. Я думаю, что таких эмоций вас впереди ожидает еще немало. Вот сейчас мы пообщались с артистами, которые стоят за кулисами. Представляете, они стоят в очереди, чтобы выйти сюда, на эту сцену. Она всегда была поклонницей Назифы Кадыровой. Она всегда ею восхищалась. И восхищается сегодня, хотя, в общем-то, она и сама уже мастер сцены. Известная и популярная певица, народная артистка Башкортостана Альфия Юлчурина. Да, я люблю этих людей, красивых, добрых, талантливых. Я сегодня хочу выразить свою огромную благодарность этим людям за дружбу, за человеческую и за творческую. И я надеюсь, Гали Мансурович, мы еще с тобой, дорогой мой маэстро, очень много красивых песен споем, правда? Удачи вам, здоровья и любви. Я пою в нашем городке каждый день в шумной тесноте. Ты придешь, сядешь в уголке, подберу музыку к тебе. Подберу музыку к глазам, подберу музыку к лицу, подберу музыку к словам, что тебе в жизни не скажу. Потанцуй под музыку мою, все равно, что в жизни суждено. Под мою ты музыку танцуешь, все равно, все равно. Ты придешь, с кем-то ты придешь, на тебя молча погляжу. За окном будет только дождь. Подберу музыку к дождю, потанцуй под музыку мою. Все равно, что в жизни суждено. Под мою ты музыку танцуешь, все равно, все равно. Подберу музыку к судьбе, чтоб теплей стало на ветру. Подберу музыку к тебе, как тебя помню, подберу. Мы нашли разную звезду, но всегда музыка одна. Если я в жизни упаду, подберет музыка меня. Если я в жизни упаду, подберет музыка меня. Альфия Елчурина, Гали Алтынбаев, браво, браво. Альфия Елчурина. У меня такое ощущение, что вечер сегодня необыкновенно душевный и теплый. У вас тоже такое ощущение? Наверное, это все-таки, помимо того, что на сцену выходят настоящие мастера, мне кажется, секрет еще и в том, что давно-давно мы не слушали именно живого аккомпанемента. Ведь как сегодня бывает, включают минус, пошел артист, подтанцовка, а сегодня все звучит живьем. Вы заметили? Хор, симфонический оркестр, Гали Алтынбаев. Гали, это аплодисменты вам, Гали Мансурович, пожалуйста. Так, а теперь не так, может быть, радостно, Гали, потому что, когда артисты поют дуэтами, что обычно происходит? Обычно их женят. А уж когда они спели несколько дуэтов вместе, то тут уже сложно будет кого-то убедить, что они не муж и жена. Я хочу вам засвидетельствовать, что они не муж и жена, несмотря на то, что у них было очень много совместных дуэтов. И сегодня, конечно же, он не мог не прийти сюда и не поздравить великолепную певицу и замечательный музыкальный тандем в лице Гали Алтынбаева и Назифы Кадыровой. Встречайте, заслуженный артист Башкортостана и России Емиль Абдульманов. Саша, я здесь. Всегда неожиданно. Серле күҙләр, шоморт төҫлө күҙләр, моңсуланып ниләр уйлайһыҙ? Һеҙҙе күрһәм, таба алмайым һүҙләр, күңелемде һаман борсойһоҙ. Һеҙҙе күрһәм, таба алмайым һүҙләр, күңелемде һаман борсойһоҙ. Уйсан күҙләр, диңгеҙ һыман күҙләр, ялҡын менән нигә уйнайһыҙ? Сулар сипсәң, тере ялҡын сүнәр, шаярыулар бөгөн урынһыҙ. Гөл сәсәкләр йыйҙым һайлап ҡына, сәсәкләрҙең йыйҙым алһыуын, шул сәсәк Емиль Абдульманов. Хөрмәтле Назифа Жаватовна, хөрмәтле Гали Мансурович, хөрмәтле маэстро, сезгә бөтен теләкләр белән шунда тагын да әйтәсе килә, сезнең шушы көмеш, көмеш бит бармакларыгыз. Көмеш бармакларыгыз гел шушылай безнең җырчыларга гел кирәкле тональностьта гына уйнап торсыннар, яме? Исәнлек, саулыклар сезгә. Хөрмәтле безнең Назифа Жаватовна, безнең башкорт, татар йыр сәнгатенең мәшһүр җырчылары буларак сезгә шушылай озын озак еллар сезнең алтын тавышыгыз безнең тамашачыларны, җырчыларны, әлбиттә, башлап торучы җырчыларга гомер бакый үрнәк булып торсын һәм сезнең сәхнә дуэтыгыз гел шушылай безнең яшь башкаручыларны өмет белән сезне шулай алга алып барсын. Сезгә карап, байтак-байтак җырчылар үрнәк алсын һәм өметләрен өзмәсеннәр. Сезгә исәнлек, саулык, иҗади уңышлар, иң мөһиме, талантыгыз сездән китмәсен. Рәхмәт! Дорогие друзья, нашу программу продолжает лауреат всероссийских и международных конкурсов, обладатель Гран-при международного фестиваля, ансамбль русских народных инструментов «Забава», художественный руководитель, заслуженный работник культуры Республики Башкортостан Виктор Ярцев. Ансамбль «Забава». Разрешите сказать несколько слов. Я смотрю сегодня на Назифу, на Гали, да, и думаю, никто там не ошибся с цифрами, которые написали сегодня. Смотрите на них. Вот. И хочу пожелать вам самое главное – здоровья, здоровья, здоровья. У вас огромное, огромное количество ваших поклонников, вашего таланта. Вот этот человек, он же 5 минут не может спокойно стоять на одном месте или сидеть на одном месте. Он всегда находится в каком-то поиске. Поэтому еще раз, здоровья, счастья и новых творческих успехов для нас и для ваших зрителей. Так, а теперь не перепутать, кому цветы, кому... Ну, я думаю, что после такого поздравления, Назифа, мы не можем отпустить вас со сцены, если вы не споете. Назифа Кадырова и ансамбль «Забава». Живет моя отрада в высоком терему, а в терем тот высокой нет хода никому. А в терем тот высокой нет хода никому. Я знаю, красотки, есть сторож у крыльца, никто не загородит дороги молодца. Никто не загородит дороги молодца. Пойду я к милой в терем и брошусь в ноги к ней. Была бы только ночка, да ночка потемней. Была бы только ночка, да ночка потемней. Та-ри-да, ри-да, ри-да, та-ри-да, ри-да, ри-да, та-ри-да, ри-да, ри-да, та-ри-да, ри-да. Была бы только ночка, да ночка потемней, была бы только тройка, да тройка побыстрей. Была бы только тройка, да тройка побыстрей. Ансамбль «Забава». Назифа Кадырова. Гали Алтынбаев. Браво, браво. Вы знаете, нашу программу продолжит еще один семейный творческий дуэт. Он композитор. Вот я вижу, что он уже готов выйти. Между прочим, Гали Мансурович передал ему самое святое – баян. Так, они готовы. Раз они готовы, я думаю, что мы тянуть не будем. Встречайте. Заслуженный деятель искусств Республики Башкортостан Роберт Тимербаев и заслуженная артистка Республики Башкортостан Фарида Тимербаева. Бәйрәм белән, дуслар! Исәнлек, саулык бирсен. Гали, Назиф апа, исәнлек, саулык сезгә, иң изге теләкләребез кабул итеп алыгыз. Җырыбыз сезнең өчен. Яңа җырларыбызның берсе «Кунак». Берәү китә, барсына ризык җитә. Сыйга тулы өстәл һәрчак өзелми бездә кунак. Бәрәкәт өстәп йортларга безгә кунаклар килә. Җаннарда булса мәхәббәт, дөнья җырга күмелә. Мактап кына йөрисез, кунаклар, хуш килдегез. Ходай бүләге кунак, урыны түрләрдә һәрчак. Мактап кына йөрисез, кунаклар, хуш килдегез. Ходай бүләге кунак, урыны түрләрдә һәрчак. Кунак килеп торулардан өзелмәсен бер киштә. Кеше күңелен күрер өчен бер чынаяк чәй җитә. Йортка килеп кергән кунак безне бәхетле итә. Халкыбызның сүзләре хак, татулыкка ни җитә. Мактап кына йөрисез, кунаклар, хуш килдегез. Ходай бүләге кунак, урыны түрләрдә һәрчак. Мактап кына йөрисез, кунаклар, хуш килдегез. Ходай бүләге кунак, урыны түрләрдә һәрчак. Кунакчыллык ул матурлык, буын буыннан килә. Гел татулык, гаиләләр нык безләрдә шуңа күрә. Борынгыдан калган йола кунакларга йөрешү. Дус туган белән җырлашып, бер сагынып күрешү. Мактап кына йөрисез, кунаклар, хуш килдегез. Ходай бүләге кунак, урыны түрләрдә һәрчак. Мактап кына йөрисез, кунаклар, хуш килдегез. Ходай бүләге кунак, урыны түрләрдә һәрчак. Мактап кына йөрисез, кунаклар, хуш килдегез. Ходай бүләге кунак, урыны түрләрдә һәрчак. Мактап кына йөрисез, кунаклар, хуш килдегез. Ходай бүләге кунак, урыны түрләрдә һәрчак. Мактап кына йөрисез, кунаклар, хуш килдегез. Ходай бүләге кунак, урыны түрләрдә һәрчак. Ходай бүләге кунак, урыны түрләрдә һәрчак. Урының түрләрдә һәрчак. Фарида и Роберт Тимербаевы. Рәхмәт. Вам спасибо, молодцы, браво. Ну а мы продолжаем нашу программу. Вы видите, у нас сегодня самые разные артисты выступают. И мои слова подтвердит выступление следующего товарища, который выйдет на эту сцену, потому что их тоже связывают долгие годы дружбы, несмотря на то, что работают они в разных жанрах. И, в общем-то, можем сказать даже смело, что относятся к разным поколениям, и тем не менее, у них много общего. Автор и исполнитель Рамиль Бадамшин. Добрый вечер, друзья. Очень приятно, что у меня вот есть возможность прикоснуться к творчеству, вообще к общению с такими замечательными людьми. Очень рад, что мы дружим, и всегда приятно находиться рядом с ними, впитывать от них. И, конечно же, хочется поздравить с их замечательным праздником. Я подобрал песню, которая, вот, мне кажется, как нельзя, вот четко отображает их яркий и позитивный настрой, жизненный. Эй! Там там тарам тарам там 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 тарам там там тирам дири там там тарам тарам там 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 тарам там там тирам дири. Наискосок твоя беретка, заколка блеском в волосах. Стройна без всякого корсета, чертят прыгают в глазах. Крылом вороньим челка справа, походка только от бедра. Дразнит ребят тебе забава, а для девчонок ты беда. Там там тарам тарам там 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 тарам там там тирам дири вам пам парам парам пам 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 парам вам пам пирам дири. Тебе готовы подчиняться все парни с нашего двора. Там-там, тиран, дири. В своей любви безумной клясться, горланя песни до утра. Там-там-там. От мужиков до малолеток все на тебя глаза косят. Эх, старушки в ряд на табуретах их, тебя увидев, не ворчат. А ты, забавочка, красавица, татарочка, кокеточка, брюнеточка, девчонка просто класс. С ума ты сводишь мальчиков, озорников, обманщиков. Твоих не хватит мне пальчиков, чтоб сосчитать всех нас. Там тарам тарам дам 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 тарам, вам вам пирам дири вам пам парам парам пам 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 парам, вам пам пирам дири. А сколько было спето песен, растаяли иллюзии. Тебя на белом Мерседесе в другое царство увезли. И вдруг немного стало грустно. И нет уж царского двора. Ох, а если честно разобраться, да, синь королевой в нем была. Эй! А ты, забавочка, красавица, татарочка, кокеточка, брюнеточка, девчонка просто класс. С ума ты сводишь мальчиков, озорников, обманщиков. Твоих не хватит мне пальчиков, чтоб сосчитать всех нас. А ты, забавочка, эх, сын матур, татарочка, кокеточка, брюнеточка, девчонка просто класс. Лайбаткана, с ума ты сводишь мальчиков, озорников, обманщиков. Твоих не хватит пальчиков, чтоб сосчитать всех нас. Оу! А ты, забавочка, кызлар матур, башкирочка, кокеточка, брюнеточка, девчонка просто класс. С ума ты сводишь мальчиков, озорников, обманщиков. Твоих не хватит пальчиков, чтоб сосчитать всех нас. Чтоб сосчитать всех нас, чтоб сосчитать всех нас. Там там тарам тарам там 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 тарам там там тирам дири там там тарам тарам там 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 тарам вам пам пирам дири нам татарам, а лишь бы даром даром нам татарам. Эх, нам татарам, а лишь бы даром, даром нам татарам. Спасибо большое, с праздником! Рамиль Бадамшин. Вот такой вот он подарок от Рамиля Бадамшина. Спасибо, спасибо большое. Ну а мы... Так, Рамиль, а вот теперь вернись, пожалуйста. Рамиль Бадамшин. Так, здесь у нас все в порядке, значит, можно будет выпускать на сцену следующего артиста, тем более, что он готов, он может и сказать, и спеть, потому что он и депутат, и артист, и вообще я знаю, что в этом зале есть его поклонники, которые ждут, когда же он наконец появится на сцене. Встречайте! Народный артист Татарстана, народный артист Башкортостана. А как вы догадались, Айдар Галимов! Куа гомер, вакыт куа, куа да куа. Искән җилдәй гомер үтә, көябез шуңа. Вакытыннан иртә йөрәк сер биреп куйма. Яшибез әле тынма гына. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Япь-яшь идек, яшь идек кичә. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Исә җилләр, җилләр исә, исә дә исә. Җил искән якка исмәдек ят исәбенә. Күкрәктә йөрәк типкәндә яшибез әле. Гомернең бит иң матур мәле. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Япь-яшь идек, яшь идек кичә. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Бәхет түгел, байлык түгел, бай булу кесә. Ниләрең бар үзеңнән соң калдырып китәр. Җилләргә очмаслык булсын түккән көчләрең. Алсын җирдә матур эшләрең. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Япь-яшь идек, яшь идек кичә. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Йөрәк яшь дип яшәргә. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Япь-яшь идек, яшь идек кичә. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Япь-яшь идек, яшь идек кичә. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Старик. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Назифа, Гали. Гали, Назифа. Советский Союз. Букет юбилеев. Искиткеч. Һаумыгыз, кадерле туганнар, дуслар, байрам белән, бәйрәм белән, хөрмәтле тамашачылар, с праздником, на самом деле, большой праздник. Еще раз повторяю, большой букет юбилеев. Я сам наблюдаю, 45, 60, 20, сам путаюсь уже, кому сколько, чего. Но приятно, очень приятно. Много можно говорить, бик күп әйтергә булыр иде. Я знаю, что интернациональная публика у Назифы всегда была, Назифы Жаватовны. Она была примером для нас, остается примером. Неподражаемая Назифа Кадырова. Помню, 8 класс у нас открывали сельский дом культуры с таким размахом. Рамазан Янбеков приехал великий, Ильфак Исмаков и Назифа Кадырова, молодая Назифа Кадырова. Следующий такой момент, запоминающийся, был тогда, когда Назифа Кадырова просто вот как зритель пришла в зал к великой Альфии Авзаловой. Со цветами пришла в зрительный зал. Вот я, будучи студентом, это видел. Тогда я понял, что союзного масштаба, не российского даже, союзного масштаба Назифа Кадырова остается такой же земной, близкой, преданной своей земле, своим истокам. Она всегда была такая, она всегда была ответственна к себе, к своему творчеству, к своему репертуару, конечно же, к своему зрителю и к своему народу. Спасибо, что ты у нас такая есть, Назифа Кадырова. Спасибо. Ну и всегда оставалась преданной своему городу, городу Уфа. Эта песня посвящается от имени Галии, Назифы, именно нашему великому, великой столице, Уфе. Один иду по городу моей мечты. Хочу увидеть дом, в котором ты живешь. Но улицы твоей туман размыл черты. И я не знаю, где ты нашей встречи ждешь. На улице туманов опять туман. И нет пути назад, и вдаль дороги нет. На улице туманов опять туман. Но, может быть, зажжешь в своем окне ты свет. На свет в окне я мог бы заглянуть к тебе, спросить, ну как дела и чем могу помочь. А может быть, одной тебе не по себе, когда такой туман и неоглядна ночь. На улице туманов опять туман, и нет пути назад, и вдаль дороги нет. На улице туманов опять туман, но, может быть, зажжешь в своем окне ты свет. Мы можем поболтать с тобою до зари, забыть большой туман, что вьется за стеной. А утром я скажу тебе: иди смотри, и ты увидишь мир огромный и цветной. На улице туманов опять туман, и нет пути назад, и вдаль дороги нет. На улице туманов опять туман, но, может быть, зажжешь в своем окне ты свет. На улице туманов опять туман, и нет пути назад, и вдаль дороги нет. На улице туманов опять туман, но, может быть, зажжешь в своем окне ты свет. Но, может быть, зажжешь в своем окне ты свет. Но, может быть, зажжешь в своем окне ты свет. Назифа Кадырова. Айдар Галимов. Браво, Айдар. Я желаю всем Айдар Галимов дожить вот до его лет и оставаться таким же сердцем и душой молодым, как наш старик, мы его называем. Спасибо, старик, за Одним молодость. словом, Советский Союз, Айдар. Да. Браво, браво, спасибо большое. Но я думаю, мы будем продолжать, если вы не против. Вы знаете, вот еще один виртуозный музыкант, заслуженный артист России Владимир Суханов. Это украшение любого концерта. Владимир Павлович, спасибо, что сегодня с нами. Артист, который сейчас выйдет на сцену, пожалуй, знаком с Галей и с Назифой больше всех. Вот не ошибусь, если скажу, что он знает их гораздо дольше, чем все, кто участвует в этом концерте. Кто уже выходил и кто еще выйдет. Даже я знаю такой факт из вашей биографии, Гали Мансурович, что много-много лет назад, когда вы были музыкантом в Мелеузе и не помышляли, и не мечтали о том, что вы переедете в Уфе, позвонил вам молодой начинающий исполнитель, который сказал: «Я заберу тебя в Уфу, жди моего звонка». Да, так оно и случилось, и сегодня это признанный мастер сцены, это звезда национальной эстрады, потому что это народный артист Башкортостана, Татарстана, заслуженный артист России Идрис Газиев. Одну секундочку, маэстро. Пусть играет, пусть играет, пусть играет. Он... Действительно, дорогие друзья, Саша, он... я очень люблю, как он играет. Действительно, классно, да? И рядом Владимир Павлович Суханов. Эти два баяниста, вот всю жизнь я с ними, потому что это настоящие музыканты. Гали, я тебя очень люблю, действительно. Сколько песен спето, сколько гастролей, столько дорог, столько гостиниц, столько... Ой, Господи, Боже мой, и записи. И меня радует тот факт, что вот с Назифой они состоялись. Такой тандем потрясающий. Настолько Назифа любит с Гали петь, настолько Гали смотрит на Назифу, обожает. Каждое дыхание, каждое слово, каждый взгляд, каждое движение, да, Назифы, да, это посыл, посыл, подтвержденный Гали Алтынбаевым. Действительно, Гали вдохновляет Назифу. Гали, он требовательный очень, суровый иногда бывает с Назифой, действительно. Да, но он любит ее. И она тоже. И это сразу видно в их творчестве. Действительно, замечательные. Они вместе воспитывают внуков, да, и они вообще благородным делом занимаются. Я поздравляю и Назифу, и Гали с замечательным сегодняшним праздником. И хочу спеть одну из своих любимых песен. Татарская народная песня «Хамдия». Зихне таралган чагы. Чит җирләргә мине китәр төсле итеп йөртермен, ай, йөртермен. Хәмдиянең ак калфагы яңа каралган чагы. Хәмдиягә сүз әйтмәгез, зиһне каралган чагы. Хәмдиянең ак калфагы яңа каралган чагы. Хәмдиягә сүз әйтмәгез. Таралган чагы. Идрис Газиев. Владимир Суханов, Гали Алтынбаев. Идрис Газиев. Браво! Браво! Я думаю, что ни для кого не открою секрета, если скажу о том факте, что из наших артистов первой пробилась, если можно так выразиться, на центральное, тогда всесоюзное телевидение, именно Назифа Кадырова. Именно она стала первой из наших артистов, известной на весь Советский Союз. А вот он был следующий. И поэтому сегодня он тоже здесь. Он тоже выходит на эту сцену, и вы его тоже знаете, любите, встречайте. Народный артист Башкортостана, заслуженный артист России Геннадий Родионов. Уронит ли ветер в ладони сережку ольховую? Начнет ли кукушка сквозь крик поездов куковать? Задумаюсь вновь и как нанятый жизнь истолковываю. И вновь прихожу к невозможности истолковать. Сережка ольховая, легкая, будто пуховая, но сдунешь ее, все окажется в мире не так. И, видимо, жизнь не такая уж вещь пустяковая, когда в ней ничто не похоже на просто пустяк. Сережка ольховая выше любого пророчества, тот станет другим, кто тихонько ее надломил. Пусть нам не дано изменить все немедля, как хочется. Когда изменяемся мы, изменяется мир. Сережка ольховая легкая, будто пуховая, но сдунешь ее, все окажется в мире не так. И, видимо, жизнь не такая уж вещь пустяковая, когда в ней ничто не похоже на просто пустяк. И с ней душа переменами незлобимая, друзей не понявших и даже предавших, прости, прости, пойми. Если даже разлюбит любимая, сережка ольховой с ладони ее отпусти. И, видимо, жизнь не такая уж вещь пустяковая, когда в ней ничто не похоже на просто пустяк. Салават Гумеров. Геннадий Родионов. Думал, отделаюсь одной песней, но вижу, что не получается. Спасибо вам за теплые аплодисменты. Я хочу эту песню спеть персонально для Назифы. Столько мы с ней проехали. Жаль, что она пудрится сейчас, переодевается, ее здесь нет. Мне тебя сравнить бы надо с песней соловьиною, с тихим утром, с майским садом, с тонкою рябиною, с вишнею, черемухой, даль мою туманную, самую далекую, самую желанную. Как это все случилось, какие вечера. 3 года ты мне снилась, а встретилась вчера. Не знаю больше сна я, мечту свою храню. Тебя, моя родная, Ни с кем я не сравню. Мне тебя сравнить бы надо с первою красавицей, что своим веселым взглядом к сердцу прикасается, что походкой легкою подошла нежданная, самая далекая, самая желанная. Как это все случилось? Какие вечера? 3 года ты мне снилась, а встретила вчера. Не знаю больше сна я, мечту свою храню. Тебя, моя родная, ни с кем я не сравню. Ой, я правду. Гали Алтынбаев, Салават Гумеров. Как это все случилось, какие вечера. 3 года ты мне снилась, а встретилась вчера. Ах, не знаю больше сна я, мечту свою храню. Тебя, моя родная, ни с кем я не сравню. Тебя ни с кем не сравню. Ни с кем. Извини, извини, что 2 песни спел, прости. Отлично, молодец, здорово. Мечты сбываются, Геннадий Степанович, вы встретились. Мечтать не вредно. Я хочу сказать, что такие певицы, как Назифа, рождаются раз в 100 лет. Это первое. Второе, что она была пионером вообще. Это единственная певица, которая спела с оркестром Силантьева песню «Мандолину». Правильно? Потом пошел Радик, потом пошел я, и уже мы эту эстафету приняли. Вот. Днепропетровск, степи Монголии. Боже мой, чего только нет. Какие только условия. И она никогда, я от нее не слышал, жалоб каких-то, возмущений, недовольства. Она мужественно все терпела. Представляете, какая-то казарма там в Монголии. Нас там 20 человек, и она одна в этом халатике, там, общий туалет и так далее. Ну, не будем о деталях. Вот. Спасибо тебе, родной, спасибо, что ты в моей судьбе. И дай Бог тебе долгого еще творчества, здоровья и... Браво, Геннадий Родионов! Браво! Вот ей-богу, слушал бы и слушал. Но надо продолжать, потому что у нас есть еще люди, которые заявлены в афише и которые еще не выходили на сцену. И мне просто не простят, если вдруг мы нежданно-негаданно завершим сегодняшний вечер, и это будет неправильно. кого вы видели на афише, но мы до сих пор еще не выпустили на сцену этого артиста. Боже ж ты мой, на балконе знают все. Вы знаете, я с большим удовольствием приглашу его сюда, потому что это действительно еще одна звезда национальной эстрады. Это украшение любого концерта. И с большим удовольствием и с чувством особой ответственности, потому что сколько лет работаю, впервые приглашаю его на сцену. Народный артист Татарстана, заслуженный артист России Салават Фатхетдинов. Здравствуйте, Салават. Здравствуйте. Мне так радостно вас видеть. Вот, честное слово, впервые оказался с вами на одной сцене. Можно вопрос? Пожалуйста. Вы тоже депутат? Слава Богу, нет. Почему же слава Богу? Что не так? Я не умею петь по-русски. Не получится. Дорогой Салават, все впереди. Приезжайте в Уфу, мы научим. Спасибо. Салават Фатхетдинов. Кстати, Саша, я попрошу, вы по-русски хорошо говорите? Ну, до сегодняшнего дня, да. Оператор русский, скажите, пожалуйста, пусть меня откроет монитор чуть-чуть, ладно? Да. Господа звукооператоры, пожалуйста, прибавьте монитору артисту. Возраст. Да. Итак, друзья, Салават Фатхетдинов, наш друг, наш гость. Жар булып кагындым, мин сиңа табындым, ә син миңа күздә салмыйсың. Очрашканда икәү, ник соң, ник соң иркәм, йолдызларны гына санайсың. Туң йөрәктә аңлар, мине кояштай кайнар, нигә син дә миндәй янмыйсың? Яшьлек тиз үткәнен, картлык ни көткәнен, еллар үткәч кенә аңлыйсың. Яшьлек тиз үткәнен, картлык ни көткәнен, еллар үткәч кенә аңлыйсың. Байлыклар күренми, жаннар да эреми, сөю булмаганда ярылысың. Кояш булып елмай, синсез яшәп булмый, иңнәремә кулын сарылсын. Туң йөрәккә аңлар, мине кояштай кайнар, нигә син дә миндәй янмыйсың? Яшьлек тиз үткәнен, картлык ни көткәнен, еллар үткәч кенә аңлыйсың. Яшьлек тиз үткәнен, картлык ни көткәнен, еллар үткәч кенә аңлыйсың. Яшьлек тиз үткәнен, картлык ни көткәнен, еллар үткәч кенә аңлыйсың. Еллар үткәч кенә аңлыйсың. рәхмәт. Синнән пенсионер исе килә. Кичә генә мужиги бүген бүген нәкъ 60 яшь бүген Галигә. Мин мондый бәйрәмнәрдә бик сирәк булам. Менә мондыенда беренче тапкыр булдым. Менә бүген бүген мондый юбилей күргән юк иде. Бүген Нәзифә Кадырова белән Гали Алтынбаевның 105 еллык юбилее. Шуңа Посчитай сам. Менә мин уйлап чыгармадым бит. Бик зур рәхмәт. Мин бу кешеләрне бик яратам, икесен дә. Күптәнге гаилә дуслары. Инде без яшь вакытта Нәзифә Кадырованы, Илфат әйтмешли, клуб тәрәзәсеннән генә карый идек. Ә син молодец. Сиңа шундый зур бәхетле кеше син. Җәмәгать, менә туган көнгә инде һәр көнне бүләк алып килә бит. Һәр кеше нинди дә булса истәлек алып килә. Гали, старик, кушаматы старик, без аны старик дип йөртәбез. Старик, мин сиңа бүләк алып килмәдем. 10 январьда минем туган көн. Син дә алып килмәсең, яме миңа. Шуңа күрә ир кеше ир кешегә бүләк ташып йөрмәс инде ул. Кстати, Айдар Галимовка биреп чыгардым букет сиңа бирдеме? Минем букет ул. Шуңа күрә икебездән бер букет, яме? Монысы кешенеке, шуңа күрә Гали Гали турында бер генә сүз әйтәм. Бу Гали белән Нәзифә безнең авылга килгәннәр концерт белән. Мин шалтыратам инәйгә, мәйтәм, каршы алыгыз, кунак итегез, мәйтәм, бик якын дусларым. Инәйне, инәйгә инде хәзер 86 яшь, ул вакытта яшьрәк иде инде инәй. Шалтыратып сорыйм, килделәрме, килделәр, ди, концерт чакырдылармы, чакырдылар, бардым, ди. Ничек, ошадымы, димен. Әйбәт җырлый Нәзифә, ди. Ны теге арттагы музыкант уйнат мешает ди, җырлатмады Нәзифәне, ди. Так, шуңа мешает, шуңа мешает. Җырлатмады Нәзифәне, ди. Шуңа күрә хәзер мин җырлаганда син мешает дип булса тор инде, пожалуйста, яме. Мин сине бик каты яратам, без дуслар. Пошел. Я пошел. Я бик зур рәхмәт. Ну, нәрсә уйлыйм ди. Теләсә нәрсә уйлыйсың, теләсә нәрсә уйлыйсың. Нәрсә уйлыйсың да сиңа ярый, синең юбилей. А? Кем битне? Гали үптем әле. Галинең Галидән помада булырга быть не может. Но кичә генә мыегын буяды, шуңа краскасы краскасы кызылмы, карамы? Ә, кызыл булса Галинеке түгел. Беренче җырны мин Нәзифәгә багышлаган булсам, инде мәхәббәт турында җыр. Ә монысы инде Гали икегезгә дә, Нәзифә дустым, сиңа да, Нәзифә апа дип әйтәбез инде, сиңа да. Без инде барыбыз да инде өлкән кешеләр дип әйтик инде. Мин дә бит хәзер сезгә бала-чага түгел. Менә 40 көн элек кенә әйттем бит әле, 40 көн элек кенә бабагыз өченче тапкыр бабай булды. Өченче тапкыр. Өч кыз! Шуңа күрә инде бүген парлап килдек Ләйсән әби белән сезне котларга. Бу җырны мин үземә дә багышлыйм, сезгә дә багышлыйм. Рәхәт яшик, матур яшик, бай яшик. Бер тапкыр да бер-беребезгә авыр сүз әйтмик. Син дә үзең турында кичә тыңлап утырдым, үзеңне бик каты сүктең. Ник болай канәгать түгел инде эшеннән җитешә алмыйм ди. Бер тапкыр да үзең турында начар сүз әйтмә. Кстати, сез дә бер тапкыр да үзегез турында начар сүз әйтмәгез. Аның өчен дусларыгыз бар. Көзләр, кышлар, мизгелләр кебек кенә Үтәләр дә китәләр шул ияреп бер-берсенә. Әле генә кергән идек шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кайрады, әйләнделәр алмага. Әле генә кергән идек шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кайрады, әйләнделәр Әйләнделәр алмаға. Өлгерделәр алмаларым, Коела салкын җиргә. Тотып аласылар килә, Иртәрәк дия-дия. Әле генә кергән идек Шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр каерада Әйләнделәр алмага. Әле генә кергән идек Шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр каерада Әйләнделәр алмага. Тәгәрәшкән алмаларга Күбәләктә кар ява. Әй гомерем, нишләвең бу? Ашыгасың айларга. Әле генә кергән идек Шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр каерада Әйләнделәр алмага. Әле генә кергән идем Шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр каерада Әйләнделәр алмага. Шул чәчәкләр каерада Әйләнделәр алмага. Әйләнделәр алмага. Эй гомерем, нишләвең бу? Валиан Тумаев, Назифа Кадырова. Рәхмәт, Уфа, син сау булыгыз. Салават Фатхетдинов. Салават Фатхетдинов. Назифа Кадырова. Браво! Сегодня так часто мы вспоминали Советский Союз. А вот если вспомнить Советский Союз, то вы помните, конечно же, что у каждой республики, у каждой области была своя звезда. Если говорили Украина, то, естественно, все понимали, что это София Ротару. Если говорили Казахстан, естественно, это была Роза Рымбаева. Говорили Молдавия, Надежда Чепрага. И всегда, когда говорили Башкирия, говорили Назифа Кадырова. Молодцы! У нас сегодня замечательная компания. Я думаю, что вот сейчас мы ее встретим как настоящую звезду, каковой она и является. Дамы и господа, народная артистка Башкортостана и Татарстана, заслуженная артистка России Назифа Кадырова. үтеп бара, әйтмәйем йәшлегемә. Сәстәреңә төшкән ҡырау, хыянат йәшлегеңә. Ағыуҙар, ағыуҙар, ерҙә ҡала эҙҙәре. Йәшлек үтеп киткән икән, йөрәк бер ни һиҙмәне. Ағыуҙар, ағыуҙар, ерҙә ҡала эҙҙәре. Йәшлек үтеп киткән икән, йөрәк бер ни һиҙмәне. Ғүмерҙәрем үтеп бара, әйтмәйем йәшлегемә. Һыуға кәртә ҡуйып була, ғүмергә ҡуйып ҡара. Ағыуҙар, ағыуҙар, ерҙә ҡала эҙҙәре. Йәшлек үтеп киткән икән, йөрәк бер ни һиҙмәне. Ағыуҙар, ағыуҙар, ерҙә ҡала эҙҙәре. Йәшлек үтеп киткән икән, йөрәк бер ни һиҙмәне. Эх, дуҫтар, мәңгелеккә килмәгәнбеҙ шул. Ағыуҙар, ағыуҙар, ерҙә ҡала эҙҙәре. Йәшлек үтеп киткән икән, йөрәк бер ни һиҙмәне. Йәшлек үтеп киткән икән, йөрәк бер ни һиҙмәне. Эх, дуҫтар, үтмәйерәк торһон әле, шулай бит. Әйе. Ә хәҙер инде, әйҙә, Алик. Это было, лед дымился под колесами, и ревел битком забитый стадион. И все верили, что вырвет это золото лишь он. И не выдержит страницы этой истории, и кадыровскую кепку не забыть. И как прежде в нашей памяти в победе он летит. Ветер гонит время, но жизнь битый бой. И не напрасно он винчивал жизнь поворот. Сколько будет бит за трон ледяной, Спидвей, только вперед! Будут карты, будет новая история, и шипы поднимут вверх осколки льда, и кадыровские парни будут первыми всегда. Если песню эту спрячет память под стекло, и забудем мы героев первых трасс, то опять стальные кони пропоют ее за нас. Ветер гонит время, но жизнь битый бой. И не напрасно он винчивал жизнь поворот. Сколько будет бит за трон ледяной. Спидвей, значит, Кадыров живет! Ветер гонит время, но жив бегал мой. И не напрасно он винчивал жизнь поворот. Сколько будет битв за трон ледяной? Спидвей, значит, Кадыров живет! Друзья мои, его друзья, мои друзья, они, как всегда, здесь в зале. Мы вас приветствуем, мы вас любим, уважаем. Старостин, Чекранов, Корнев. Будьте здоровы, счастливы. Ҡайттым тыуып үҫкән яҡтарға, Һағынып ҡайттым бала саҡтарға. Әллә ниңә күңел үрһәләнеп бөгөн Елгән төҫлө сафтар аттарға. Әллә ниңә күңел үрһәләнеп бөгөн Елгән төҫлө сафтар аттарға. Тыңланым мин кәкүк моңдарын, Йырланым мин йәшлек йырҙарын. Шишмәләрҙең сыңы, һайрар ҡоштар моңо, Күңелемдең сиртте ҡылдарын. Шишмәләрҙең сыңы, һайрар ҡоштар моңо, Күңелемдең сиртте ҡылдарын. Рәхмәт һеҙгә тыуған яҡтарым, Хәтер атлы сафтар аттарым. Уҙғандарҙы уйлап, хәйерлегә юрап, Йәшлегемә ҡайтҡан саҡтарым. Уҙғандарҙы уйлап, хәйерлегә юрап, Йәшлегемә ҡайтҡан саҡтарым. Ҡайттым тыуып үҫкән яҡтарға, Һағынып ҡайттым бала саҡтарға. Әллә ниңә күңел үрһәләнеп бөгөн Елгән төҫлө сафтар аттарға. Әллә ниңә күңел үрһәләнеп бөгөн Елгән төҫлө сафтар аттарға. Елгән төҫлө сафтар аттарға. Елгән төҫлө сафтар аттарға. Браво! Назифа Кадырова. Гали Алтынбаев. До новых встреч!